pamati dagiti Ama, napudno kam laeng ken kam, padasen mi aguno den dagiti nasyon ken kam, tipudno ang tao ti Diyos, isut mangwayag taon, pamati dagiti Ama, napudno kam laeng ken kam, pamati dagiti Ama, ti taoin kamagayat, ikasabada ka ita, sa uken na imbaga biag, pamati dagiti Ama, napudno kam laeng ken kam. Ayab ti panagdaydayaw. Idaydayaw iti Apo da kayo amin na nasyon, itanokyo da kay amin na tattao, na idaklan tegbalbaliw nga ayat na kada tayo ket kinapudno na, awaning gana madaydayaw iti Apo, agkararag tayo. Amami a Diyos, agyaman kami iti nagpintas nga aldaw nga inted mo kada kami. Agyaman kami, Apo, iti panawen, Apo, ken kata nga Domingo nga iti aldaw mo, Apo Diyos. Agyaman kami, iti nakaradkad nga bagbagi, tagtunggal maysa. Aglalo, Apo, dagiti anak mo nga dumaydayaw tata nga panawen. Apo Diyos, tulungan na kami. Awan, Apo, iti maaramid mi, no awan ka iti biyag mi. Apo, bendisyon nam iti nasyon mi, kastamot, Apo, ti aming nga anak mo. Di na kami nga baybayan, ket iya dayo na kami, ti anyaman nga piggad, Apo Diyos. Pakawanin na kami, di na kami nga ibatan, Apo Diyos, katatangal daw, ited mi ti biyag mi, nga agserbi kada kayo. Si Kaapo tinagapuan, iti amin nga grasya, iti amin nga pigsa, iso nga pagdayawan mi, iti aldaw mo, Apo. Apo, tulungan na kami, bendesyonam, iti anak mo nga iso ti mangiwaragawag, iti sasaom. Tulungam, Apo, kastamot ti ministeryo, Apo, ti amin nga aramid daytoy nga kapilya ket bendesyonam, Apo Diyos. Tulungan na kami, si Kaapo, iti mangtinggal kada kami, iti inaldaw-alaw. Ket tulungan na kami, Apo, nga padayawan da ka awan sa bali. Dagitoy, Apo, iti kararag mi, iti nagan ni Apo Jesus. Amen. Muki Diyos, sumbatan na kararag ko. Muki Diyos, sumbatan na kararag ko. No agyaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Muki Diyos, sumbatan na kararag ko. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, ket iso ti gundaway nga ipaay tayo iti pamadayaw kadigiti amin nga amama nga nangipaay iti biyagda kadigiti pamilyada iti daytoy aldaw. Buyaan tayo nga rod daytoy nga insagana dagiti diakonesa tayo, Deaconess Irene ken Deaconess Sharon. Panoorin po natin. This is my father, and I love him because he is our mentor, our teacher, our friend. Lahat na!
I love him. I need to tell you something. Sige. Papa Dave, I love you. And don't forget, Mommy will talk na. Happy Father's Day, Daddy Dave. Thank you for everything. And God bless you. Dad, happy Father's Day. And salamat sa lahat ng guidance and sa pagtulong mo sa amin. Sa akin, sa aking family. Always, alam ko, you are a father figure, hindi lang sa marami ding tao. Continue to be a blessing to all of them. In His name we pray. A blessing. Don't forget, I love you. Wow. Bye. Daddy, happy Father's Day. So, I just want to say thank you because you've always been very supportive, not just to me, but also to my babies, my pets. And I just want to say thank you for everything because you're the reason why I'm here, why I'm alive. So, I'm very grateful. Love you. Talk to you soon. Hi, my name is Love. I'm the eldest daughter of Mr. Dave and Cora Sansano. Now, what can I say about my dad? There are a lot of things I can say about my dad, and I'll just name a few. And the first one, he is very thoughtful and caring. I remember when we were just learning to drive when we were younger, he always makes sure that the cars that we drove are all in good condition. And when I had my first job, although I was already a young adult, he would go to my office where I used to work, and he'll visit me and just chat with me there. And also when I moved to New Zealand, he would call me often and see how we were doing. And after a year of staying there, they visited us right away. And the best of all, with everything that I've said about my dad, is his faith. It's because of his faith in God, in Jesus Christ, that also influenced me to accept Jesus as my Lord and Savior when I was 12. And because of my dad's faith, I'm also serving in church, just like my dad, and we are active members here in Melbourne. So all this, I'm grateful for my dad because for me, he's been a dad who I can say for me is a very loving father. And I'm always going to be grateful for my dad, and I love him very much. Happy Father's Day. The one holding me is my tatay JL. Nanay Lex and I love him so much because he's simply the best. From being a loving husband to being a loving father and everything in between, he surely does everything with love. Kararagan tayo, dagiti amin nga Ama, kang runan na iti Ilocano service, ket madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Heso Kristo. Agkararag tayo, naindaklan ken manakabalin nga Diyos, piksami iti panagyaman mi ken kam, gaputa sika iti amami, nga dasa di langit. Ket madaydayaw iti nagan mo Apo, babaon iti biyag, dagito nga Ama, ni Sir Jovito Sermonia, ni Manong Jimmy Samonte, ni Tito Samuel Landingen, ken Tito Willie Navarro. Agyaman kami tibiyag Dr. ni Edwin Larida Sr., ken Judge Edwin Larida Jr. Agyaman kami itibiyag ni Kamsat nga Jerry Abajer, ken kastamot ni Brother Peter de la Cruz,
ni Manong Jaime Ferrer, ni Inanak RJ Lemmy, ni Manong Ray Asuncion, ni Manong Nemesio Sermonia, da Manong Rudy Paking, ni Kabsat nga Andrew Setay, ni Manong Larry Correa, ni Manong Ronilo Rodrigueza, Manong Jojo Rodrigueza, ni Manong Jun Pagadwan nga da Amerika, ni Manong Dani Pagadwan, ni Manong Samuel Cagente, ken kastamot da Manong Joseph Lapot at ijay Dubai, ni Manong Robert Chera, ijay Bambang, ni Madamang Agbuybuya, ni Manong Erlino Pasyon, ken kastamot o apo da Uncle John Saklayan, ijay California, ni Manong Evangelio Balan Sr., ijay Virginia, USA, ni Manong Jodic de los Reyes nga kaduami, ken kastamot o apo dagiti saan mi nga managanan ngem adu nga Ilocano nga amma nga padpadayawan mi o apo iti kinapudno da gapu iti dakkel unay nga contribution da o apo iti uneg iti pamilyada. When o apo saan ko malipatan iti amak ni Primitivo Tangilan ken iti katugangak o apo ni Virgilio Eranya. Agyamanak gaputa, insagot mo isuda o apo, kada kami. Tap nagbalin kami, an nasaya at nga anak. Bendisyon na mga rod o apo, dagitoy nga amma. Sapay ko ma, tagtultuloy, iti panakipagnadaken ka. Ket sapay ka di o apo, tarabayam isuda, iti panang padakkel da kadagiti anak da. Agbalinda ka di nga modelo o apo. Ket no, ano anya ti saan nga nasaya at amakita, ket sapay kumata maikat kadakwada. Pakawanan na kami o apo kadagiti adu nagbidutan mi kadagiti anak mi. Sika kadi iti kanayon amang tarabay kada kami. Itinagan ni apo ming Jesus dagiti ti dawat ken kararag mi. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo Diyos. Eat them ti tinapay, ti biyaga po. Ang maipay ito'y kararwa. Kas panang ted mo jay, den at baybay. Kadagiti tao adu unay. Tatati pa nakaibasa iti nasantuan na surat, ket masarakan iti 1 Samuel chapter 17, verse 4 hanggang na verse 11. Dahito iti kinunana. May sa analaing nga manakigubat, tirimuari ti kampo, dagiti Pelesteo, tapno karitan na dagiti Israelita, iso ni Gulayat at agagat. Nasurok asya makadapan, ti katayag na, ket nakakalasag iti bronze nga agdagsen iti agarup nga 75 a kilo. Bronze ti bell helmet na, nakapulinas iti bronze dagiti saka na, nakapakla iti adidog pilak, aposkol iti kayo iti panagbiagan na. Ket agarup asangapulo a kilo, iti dagsen ti tanid na. At da soldado ang magmagna iti sangwanan na, aparaawit iti kalasag na. Nakdakder ni Goliath ket impukaw na kadagiti Israelita, apaypay laeng nga agsagsagana kayo ang makigubat, may saak apeleseo, da kayo at agabo ni Saul. Pumili kayo itinilaing ang may sa kadagiti tattauyo ang makaragat iti kanyak. No mapatay nak, mga bakaket, agbalinak to at tagabayo. Ngem no mapatay ko kayo, mga bakak, ket da kayo to ti agbali na tagabumi. Karitak itamet laeng iti armada ti Israel, mangpili kayo iti makiraget kanyak. Nagbuteng ni Saul, ket dagiti Israelita ang makangeg iti daytoy. Daytoy ti sao ti Apo Diyos. Sagyaman tayo.
Bendisyon ng kinaputo, tapno iso taraon ko apo, ken mangpukaw tiki nadakes ko, ketal na ken ragsak masarak ko. Ibasa kada kayo iti naimbagadamag, ang masarakan iti surat ni San Marcos, Kapitulo 4, versikulo 30 ken 5, aging gana iti 40 ken may sakit kastoy iti maibasa. Pagtalnaan ni Jesus ti angin ken daluyon. Iti sumipngaten iti dayta matlaong aldaw, kinuna ni Jesus kadigiti adalan na. Bumalasiw tayo. Kinuna ni Jesus kadigiti adalan na. Pinanawan dangarod dagiti tao sa dalimugan iti bangka nga ayan ni Jesus ket bimalasiw da. At dapay sabsabali a bilog am nakikuyog ken kuana. Pagamuan nagangin iti nakapigpigsa. Timaod dagiti dadakkel nga daluyon ang nagsabwasabwad iti bangka. Iti kasta nganganin mapno ti bangka iti danom. Adda ni Jesus iti kutit ti bangka magmaturog ang nakapungan. Riniing dagiti adalan na, maestro kinunada. Awan ayat anyaman na, ken ka, nulumnad tayo, bimangon ni Jesus, ket binili na ti angin agsardeng ka. Sana kinunati daluyon, agtal na ka. Kinuna ni Jesus kadigiti adalan na, apay nga agbuten kayo. Awan pay kadi pamatiyo, ngem kasta unay iti buteng dam. Ket kinunada iti maysa ken maysa. Anya ti kinatao na daytoy. Uray ti angin ken ti daluyon agbuteng da, agtungpalda ken kuana. Ni Apo Dios iti agbendisyon iti panakaibasa iti paset ti nasantuan a surat. Amen. Ti sao anaragsak sao ama magbiag. Ti sao anaragsak sao ama magbiag. Tatapoy sa gana tayo, dagiti puspuso tayo, iti panagdinggag, iti mensahe, iti kanta, iti Knox Virtual Choir. Panginoon, ang nais ko, kagandahan mo ay pagmasdan, ang pag-ibig mo sa kitugon. Kailan may di pababayaan sa iyo lamang. Matatagpuan sa iyo lamang. Mananatili sa iyong lilim at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lilim nang masumpungan ka sa dakong lihim. Panginoon, ang ngalan mo ay kalinga at sandigan ko, di magbabago. Ang
at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lilim nang masumpungan ka sa dakong lihim. Madaydayaw itinagan ni Apo tang Heso Kristo, babaen iti mensahe iti kanta nga impay ni Bea Garduque. Ket agkararag tayo kakabsat. Madaydayaw itinagan mo o Apo ming Heso Kristo, iti daytoy nga aldaw iti selebrasyon dagiti amama. Agyaman kami ta sikay iti kangrunaan nga amami nga adda sa di langit. Nga impay mo o Apo, iti biyag mo para kada kami, tapno agbaling kami o Apo nga nasayaat nga anak mo. Ket amami nga nasantuan, bendisyonam kadi dagiti sasao nga iso nga maiburay, iti daytoy nga bigat, taraon ti kararwami amin. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi, babaon itinagan ni Apo ming Heso Kristo. Amen. Agyaman nak iti Diyos, gapo nat insagot na kada tayo, dagitoy nga ipatpateg tayo nga amma, nga isuda dagiti modelo tayo. Ket awan pa iti face-to-face worship service tayo kakabsat, nga agyaman nak iti Diyos, nakaduwak iti duwa nga amma itangal daw, dito'y Nax United Methodist Church, damanong Jimmy Samonte, ken ni Brother Jodic de los Reyes. Ket iti daytoy nga rod nga aldaw ket iselebrar tayo daytoy nga Father's Day amakunkuna nga daytoy ka selebrasyon ket iti intero alubong. Ket awan sa bali nga makita iti Facebook no di ket puro nga kablaaw iti Blessed when no Happy Father's Day kadagiti amin nga amma. Pudno aya nga naragsak dagiti amma itangal daw, wenno adda dagiti amma nga naiwawa, masapul nga biruken, ken masapul nga maisubli iti uneg iti pamilya. Kakabsat, nagbalinak nga pastor gapo ken ni Apo Dios. Ken nagbalinak nga ama gapo ken kuana motlaong. Ket iti panagbalin ko nga ma'am, ket naragsak ken narigat, gapo na ta iti insagot ni Apo Diyos nga anak mi, ket adda iti pagpagnaan na, nga iti salunat, saan nga normal dayto yung ubing nga iso nga insagot ni Apo Diyos kada kami, nga dayto yung ubing ket mabilbilang iti tawen na, no intayo nga utuba nga amwen iti kasasaad na kas kuna dagiti mamasirib iti siyensya nga daytoy nga ubing ket daytoy nga ubing nga insagot ni Apo Dios kada kami nga mabalin nga alaon ni Apo Dios uray anya nga oras. Ngem agyaman iti Dios gapu ta napudno unay nasayat launay ken isuna ket iti nang tarabay iti daytoy nga ubing ket iti daytoy nga tawen ket iselebrar na iti sangapulo nga tawen na kakabsat. Nga daytoy nga ubing kuna dagiti doktor nga mabalin nga agpitulao nga tawen ket awan isuna kada kami. Ngem gapu iti ayat iti Dios nga awan iti imposible ken kuana isu nga inted na nga rod kada kami. Kangrunana iti panawen nga daytoy nga ubing ket adda iti sakit na ket impanmi ijay Philippine General Hospital ket nagyan sadyay iti lasod iti 30 nga aldaw ket
adda ti gundaway nga agpakada, ngem iti dawat ken kararag ko ken ni Apo Diyos, nga kinunaken kwa na, Apo Diyos, insagot mo kada kami dayting ubing, ket kabalan mi isuna, nga padakalan, ken awiren, dayjay laong iti inak nga impakpakaasi ken ni Apo Diyos, iti daydi nga panawen, ket ngarod kakabsat, inted na daytoy ubing kada kami, ket nakaragragsak, nga adda kada kami daytoy nga sagot iti Apo, madaydayaw iti nagan na. Daytoy nga rod iti karit kada tayo nga amma kakabsat iti daytoy nga panawen. Kada kayo nga amma pudno laong ipatpategyo dagiti anak yo. Kasano iti panangpadakkel yo kadakwada. Anya iti wagas iti panangpadakkel yo kadakwada. Ket mamatiak no pinadakkel tayo dagiti ubing baboon iti sao ni Apo Dios. Ket agbalin nga nasaya at daytoy ubing kakabsat. No pinadakkel tayo dagiti ubing baboon iti ayat tumot laong iti apiten tayo kakabsat. Ket ngarod iti daytoy ngaldaw, ket intayong sublianan, iti imbasak kada kayo apaset ti nasantuan na surat, may papan iti biag ni Apo tayong Heso Kristo, ken dagiti disipulo na. Mabalin nga dagitoy nga amma, wenno lalaki akadwa ni Apo tayong Heso Kristo, ket adda iti pamilyada. Gaputa saan, tidaduma ket saan nga naisurat, nga mamatiak nga dati pamilyada. Nga in sakripisyo dadagitoy nga pamilyada, tapno kasta ket sumurot da, ken ni Apo Dios, ken ni Apo Heso Kristo. Ket kitaon tayo kakabsat, daytoy nga pasamak iti biag da. Kalpasan iti panagiwaragawag ni Apo Dios iti sao iti babaen iti pagarian iti Dios. Ket inawis naman dagiti addalan na. Ket kinunana kadakwada sigun iti naimbag adamag kas insurat ni San Marcos ditoy kapitulo 4. Nga kinunana nga bumalasiw tayo. Ket nga rod, dagitoy nga disipulo, ken ni Apo tayo nga Heso Kristo, pinanawan da dagiti tattao. Ket limugan da ti bangka, ket bimalasiw da. Ket iti dayjay panaglayag da, ket addapay dagiti sabsabali nga bangka, when bilog, anakikuyog kadakwada. Pagamuan, iti panaglayag da kakabsat, ket nagangin, iti nakapigpigsa. Ket timaod, dagiti dadakkel adaluyon, anang nang sabwa-sabwag iti bangka. Ket iti kasta, ngan-nganin mapno, ti bangka iti danom. Ket iti dayjay nga gundaway, adda ni Apo Jesus iti kutit ti bangka, amat maturog. Ken nakapungan. Ken gapu iti buteng dagitoy nga disipulo, gapu iti mapaspasama ket riniingda ni Apo Heso Kristo. Ket iti nakariing ni Apo Heso Kristo ket imbagana. Binilin na ti angin nga agsardeng. Ken binilin na ti daluyon ket nga agtal na. Ngarod anya tinapasamak. Na imatangan da daytoy nga datdatlag nga naramid ni Apo tayong Heso Kristo. Nagtal na ken nagsardeng iti angin ken daluyon. Kakabsat iti daytoy nga aldaw. Gapoy iti daytoy nga selebrasyon ket kitaon tayo dagitoy nga biag dagitoy nga lalaki. Dagitoy nga amma ang nagbalin nga disipulo ni Apo tayo nga Heso Kristo. Iti dayjay panawen ni Apo tayo nga Heso Kristo ket saan nga nalaka iti agiwaragawag iti sauna. Napeggad iti daydi nga panawen. Kas kapadasan dagitoy nga simurot ken kuana. Kas ken ni Esteban. Iti panangiwarnak na wenno panangiwaragawag na iti sao iti Dios ket nagungot dagiti kabusor na. Ket anya iti naramid da ken kuana. Sinapsaplitan da isuna ket binatu da isuna ket natay. Kas kinuna iti aramid
Kapitulo 7, versikulo 50 ken 7 aging ganit inamapulo nga kinunana ditoy. Nagriyaw da iti napigsakit inaput da dagiti lapayag da. Sang sangkamaysada di marup ken kuana. Ket inruwarda iti syudad sada inubor. Imbati dagiti saksi dagiti akinruwar apagan-anay da iti aywan ti maysang agtutubong agnagan Saulo. Idi uburan da ni Esteban nagkararag iti Apo ket kinunana, Apo Jesus, awatem to'y kararwak. Nagparintuman ket impukaw na, Apo, di mo kuma ipabasol daytoy kadakwada, ket natay apaman, an naisauna daytoy. Kakabsat, dayjay, iti pasamak iti biyag ni Esteban, kas may sang ama, ken sumursurot ken ni Apo tayong Heso Kristo. Ket iti saan tayong malipatan ken kuana. Isu iti panangidawdawat na. Ken ni Apo Heso Kristo nga saan na kumang ipabasol daytoy kadagitoy nga tattao nga nang parigat ken nang bato ken kuana. Kastamat kakabsat ni Pedro nga imbaga ni Apo Heso Kristo ken kuana. Iti Juan kapitulo 20 ken maysa versikulo 10 ken 8. Nga ikinuna ni Apo Jesus, ibagak ti pudno ken ka. Idi ka bambanwagam sika ti mangbarikes. Iti bagim ket mapan ka ti sa dinuman akayat mo apapanen. Ngem intun lumakay kan. Sa balinto ti mangbarikes ken ka. Saan ka ipan, saan naka ipan, iti di mo kayat apapanan. Kakabsat, daytoy iti mapasamak kada tayo. Kang runaan na daytoy nga imbaga ni Apo tayong Heso Kristo, nga may nga kinupudno daytoy, ang mapasamak inton lumakay tayon kas ken ni Pedro. Kaya nga rod, ibabaon iti daytoy nga insao ni Apo Jesus ken ni Peter. Ket nga rod isumat iti gundaway. Imbaga ni Apo Jesus no kasano iti klase iti papatay na. May katlo nga ama kakabsat ken ni Santiago, nga anak ni Zebedeo, nga naadal na iti may papan kadagiti peggad. Nga babaon iti Aramid, kapitulo 10 ken 2, versikulo maysa ken 2. Ket imbaga na daytoy. Kadagiti at tiyempo, pinarigat ni Ari Herodes dagiti sumagmano kamkamang ti iglesia. Pinaputulan na ni Santiago akabsat ni Juan. Nagkasang iti napasamak ken kuana kakabsat. Gapo iti inna nga panangiwarnak iti naimbag adamag. Ken kastamot iti napasamak ken ni Pablo. Idi sinurot na ni Apo tayong Heso Kristo isuna ket naparparigat, imbalod, na bato, ken uray pay nga naperdi, tinagluganan nga barko, kakabsat. Ket adupay, aklase arigrigat, iti napadasan ni Pablo. Isu kakabsat, nga iti daytoy nga teksto, ibaga na kada tayo. Babon iti biyag ni Apo tayo nga Heso Kristo, nga uray, ni Apo Jesus, ket amuna, iti may papan iti peggad ang mapadasan tayo. Gapo iti panagtulnog iti sao iti Apo. Kas kadagitoy nga misyonary nga addada iti balasiw taaw. Kas kada Reverend Nat Litana iti Dubai. Adu dagiti kapadasan da rigrigat sadyay. Iti panangiwarnak iti naimbag adamag. Ken uray pa iti misyonary tayo. Nakablawan tayo isuna ni Reverend Rosemary Rapanot, isu iti may ka-20 ken 4 at tawan na nga misyonary EJ Korea. Adu dagiti rigrigat ang napadasan nakakabsat sa jay, ken oray pa'y aging gana ita. Ken dagiti daduma nga misyonary tayo, nga adda nga mapadpadasan da iti dagiti na dumaduma a klase arigat, kakabsat. Gapu iti sao iti Apo.
iti daytoy nga sao iti Diyos iti naimbaga damag iti surat ni San Marcos. Dito'y Kapitulo 4. Masarakan tayo ni Apo Jesus kan digiti disipulo na iti napigad a sitwasyon. Kakabsat, dagitoy nga disipulo ket sanda pay nga ammo dagiti sandang ammo no anya ti panunot ni Apo Hesukristo, sandang mabasa no anya ti pampanunutin ni Apo Hesukristo. Nga oray pay di panaglayag da. Ket daytoy nga rod iti napadasan da. Iti napigsa nga angin kan dadakol nga daluyon anang pabuteng kadakwada. Ket nga rod kas kunay ti paset ti nasantuan na surat. Gapo iti bannog ni Apo ti Hesukristo ket nasimbong iti panagturog na. Iti likodan iti bangka. Ket gapo iti buteng digiti disipulo ket riniing da isuna. Ket imbagada iti sitwasyon da. Ket ngarod iti day nakariing ni Apo ti Hesukristo ket kinunana kadakwada. Apay ngagbuteng kayo. Awan pay kaditi pamatiyo. Kakabsat daytoy ti saludsud ita ni Apo ti Hesukristo. Iti daytoy nga panawon nga dati pandemya. Mano nga tawanan nga agkapkapilya tayo. Mano nga tawanan nga agkankanta tayo iti choir. Mano nga tawanan nga nakangog tayo iti sao iti Apo. Nabayagon nga tawan kakabsat. Ket ti saludsud ni Apo Dios iti daytoy nga panawon iti pandemya. Apay nga agbuteng kayo. Apay pay kadi. Awan pay kadi ti pamatiyo. Kakabsat. Awan pay kadi iti pamati tayo iti Diyos. Nga uray iti daytoy nga panawon. Kakabsat. Ket mabuteng tayo pay laong amatay. Akas tigiti kapadasan dagitoy nga disipulo. Idi addaak ijay Mary Johnston idi panawin ni Reverend Basan kas isuna iti chaplain iti Mary Johnston Hospital. Ket nangalaak iti clinical pastoral education. Ket iti nasurok nga makabulan ket nagyanak iti Mary Johnston akas student pastor, student chaplain ijay. Ket ammo yung kakabsat iti daydi nga panawin ket piyesta iti Tondo. Ket no ti piyesta iti Tondo ket adu dagiti agbibinagsul. Ket awan sa baling asideg nga hospital no di ket ijay hospital iti Methodista iti Mary Johnston. Ket ammo yun no adda dagiti mayuneg nga nabagsul sadyay ti umuna nga awagan iti doktor ket dagiti papastor nga adda sadyay. Nga kalpasan nga operaan da daytoy nga nabagsul ket maikararagan. Ket kuna dagiti doktor pastor ikararagan yung umuna sakbay da nga maoperaan. Ket ammo yung kakabsat iti mapasamak. Dagiti mabutbuteng nga matay, isuda ti umuna nga matay. Dagiti saan ang mabuteng nga matay, isuda ti agbyag. Isuda ito'y ti karit kada tayo kakabsat. Nabiit iti papatay tayo no mabuteng tayo. Mabayag tayo amatay no naturad tayo. Isu kakabsat daytoy nga karit ni San Pablo kada tayo. Iti kinunana iti Filipos kapitulo 1 versikulo 20 kan maysa. Nga kinuna ni San Pablo no para la kanyak abyang. Tibiyag ket para keni Apo Diyos. Para keni Apo Hesukristo. Tibiyag ko, biyagyo, biyag tayo amin ket kukwa ni Apo Diyos. Ket uray pay nga no anya terramidan tayo. No ayaban na tayo ni Apo Dios ket awan iti maaramidan tayo. Kas kadagiti kapadasan mi kakabsat.
Iti imbaga ni Apo Dios, ayaban kang agbalin nga pastor, ket awan iti naramidak, kuuray kayat ko ti aglumong, ket itarayan da itoy. Gaputa awan ti amok may papan iti sauna iti nga panawan. Ngem kinuna ni Apo Jesus. Iti sauna kanyak. Kinuna na kanyak sa anak nga pinili, ngem pinili ka. Ken iti napanak kay J. Korea, ket adda iti naramid nga siyam nga aldaw, nga spiritual retreat, ket kinuna ni Apo Dios kanyak nga adda sadyay, aramiden ka kas maysa nga ama. Ket nga rod awan iti naramidak no diket, no anyaman ti ipted ni Apo Dios kanyak nga anak ket aklunek. Uray anya isuna kakabsat. Ket nga rod kakabsat. No mampay nagkararag kami kanibakit, nga ti agbalin nga anak mi ket normal, ket inted ni Apo Dios ket saan. Tapno makaadal kami, no anya ti kay papanan iti unconditional love. Ijay ko na sursuro iti kay papanan iti unconditional love, gapo kani precious nga anak mi. Nga saan laong gapo iti kasaad na nga ayaten mi isuna, kakabsat. Nga saan laong iti kinanormal, iti kitaon mi no diket, kitaon mi no anyaman ti kasasaad nga isagot ni Apo Dios masapol nga aklunan mi isuna, iti biyag mi. Ket ipateg mi, ken ited mi amin, akasapulan na iti inaldaw kakabsat. Ni bakit ket insakripisyo na amin nabanag para iti masakbayan. Tapno laong ket maited na iti nasaya at abiyag para kini precious. Isu nga saludo ok kenkwana. Saludo ok kadigiti amma nga naipayan ti anak nga impatagda, inaklunda, anyaman ti kasasaad na iti daytoy nga biyag. Isu kakabsat, kada kayo nga ama, nga saan nyo nga tinalawan, dagiti anak yo, impatagyo, saan kayo nga nagbirok iti sabali, saludo o kada kayo. Ni Apo Diyos, iti maidaydayaw, iti biyagyo. Ngem kada kayo nga pinanawan nyo, tinalawan nyo, dagiti anak yo, awan, dagiti babain nyo. Sapay ko ma, tamakautob kayo, nga dagito nga anak nga iso nga sagot ni Apo Diyos. Ket karbangan da kumamot ti maikan iti nasaya at nga biyag. Ngem anya iti naramid yo nga amma. Awan iti kaes-eskan iti biyag yu gapo iti inaramid yo. Isu iti daytoy nga aldaw awisen kayo iti panagbabawi tayo iti sangwanan iti Apo. No nagkurang tayo kadagiti anak tayo, dumawa tayo iti pamakawan iti Dios. No pinanawan nyo, dagiti anak nyo, ket dumawat tayo iti pamakawan kani Apo Diyos. When tinalikodan nyo, saan nyo isudang impatag, saan nyo nga inawat isuda kas anak nyo. Agkararag tayo po ay manalangin. At humingi po tayo ng kapatawaran sa Diyos sa umagang ito. Amami nga nasantuan, agyaman kami. Tas sikati ng naindaklan nga ama, dito'y lubong ngayan mi. Agyaman kami, iti panangipatig mo kada kami o Apo. Impakitam, iti kababalin, iti maysa nga ama, ama nagayat, manangipatag, nasagot, nadungo, ken dadumapay akababalin kada kami o Apo. Nga awan sa bali nga pampanutem o Diyos no di kat ti pagsayatan mi nga anak mo. Ngem anya iti naramid mi o Apo, saan mi nga inkan kano, dagiti imbagam kada kami. Nagkurang kami, nagbasol kami. Saan mi nga impatag, dagitoy nga anak nga iso nga insagot mo kada kami. Pakawanin na kami kadi o Diyos. Ngem kadagiti ama nga impatag da dagiti anak da. Pinadakol da iti na espiritualan. Agyaman kami kadakwada o Apo. Pagtuladan dagitoy nga ama o Diyos. Agyaman kami iti biyagda. When amami nga nasantuan, madaydayaw iti nagan mo, iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami ken ka o Apo. Iti kastalaunay a panagayat mo kada kami.
Ket iti daytoy nga aldaw, itultuloy mi nga idawdawatan ken ikarkararagan o Diyos. Dagitoy nga anak mo, ngagpakpakaas iti sangwanam. When amami kaasyam kadini Ate Beth Reyes, iti kasasaad na, bendisyonam kadini Nanay Estrella Margalio, bendisyonam ti salunat na, kastamat ni Nanay Amor Sermonia. Dawdawatan mi ti salunat na. Da tita Cora ken Tito Willie Navarro. Ipatay mo kadi o Diyos iti man nakabal ni Imam Kadakwada. Tapno mariknada iti panaglaing da o Diyos. Ken kastamat ni Mami Presi Ancheta. O Apo, bendisyonam kadi isuna. Lord, remove the cancer. Iti day physical nga bagina. Ken kastamat ni Manong Jaime Ferrer o Apo, bendisyonam ka diti salon at na. Ni Manong Raymond Neflas o Apo, bendisyonam da ito nga kabsat mi. Sapay ko kumao Apo, tamaikan ni Suna tinasat nga salon at. Bendisyonam ti blood pressure ni Mami Nati Pascual. Ken idawdawatan mi o Apo ni Dr. Lay Juan. Bendisyonam ka di Suna iti da ito nga aldaw, iti Mindanao. Ken kastamat nga bendisyonam ka di ni Bishop Rudy Juan. Ken kastamet o Apo nga bendisyonam ti salunat ni Nanay Felisa Sanchez. Bendisyonam ka di o Apo. Ni Nanay Josefina Bautista, iji Bambang. Ni Nanay Lilia Marquez, iji Quirino. Ni Manong Dani Pagadwan o Apo, bendisyonam ka di. Ni Tatay Manuel Garcia. Ni Jezreel Marquez o Apo. Ken uray pa ni Manang Zenny Cardona. Ikamatalik mi ken kao Apo. Iti salon at na. Ken kastamet o Apo nga sikat imang bendisyon ni Manang Juliet Tobias sayo. When Apo bendisyon kadi ni Nanay Marcela Evangelista EJ Isabela. Kamatelek mi ken kati salon at na o Diyos iti daytingal daw. Ni Manang Adelina Roman EJ Tarlac ipakpakaasi mi o Apo nga bendisyon kadi iti salon at na. Ken ni kabsat nga Bon Gerald Palacio nga adda itata iti East Avenue sa hospital nga addaan isuna iti cancer o Apo. Lord, remove the cancer. Iti physical nga bagina da ito nga kabsat mi. Ken kastamot ni Diosdado Sorita Orpilia, bendisyonam kadi o Apo. Ken kastamot ti pamilya ni Manong Larry Correa, Eva Correa, ken Ryan Correa. Lord, dawatan mi nga sapay kumata ikam isuda tinaseat nga salunat. Ken ni Pastor Mylene Cardona, o Apo, bendisyonam kadi isuna nga nagka-COVID. Ken kastamot nga dawdawatak ni Kuya Ray Asuncion, bendisyonam kadi ti salunat ni Manong Ray Asuncion o Apo. Ipakpakaasi mi nga sapay kumata sumaysayaat iti salunat na. Bendisyonam dagiti agas nga ipauneg na o Apo. Ket ama nga nasantuan, agyaman kami. Iti ayat ken bendisyon nga iso nga impaay mo, kadagiti anak mo nga nagkasangay iti daytoy nga bulan. Agyaman kami o Apo, kadagiti biyag, damanang Ninita Paking, Manong Jamie Samonte, Nanay Espinita Katabay, Manang Mirna Yu, Manong Robert Aduca, ni Manang Benilda Landingen, ni Daniel Reyes, ni Manang James Sierra o Apo, nga nag-celebrate iti 53rd birthday na, ni Manong Hefner Katabay, ken ni Ran Sebastian G. Reyes. Agyaman kami kadagito nga kasangay, iti dayto nga bulan, ken uray pay dagiti saan mi nga nagana. Bendisyonam kadi isuda. Ken kastamet o Apo nga bendisyonan ni Manang Jocelyn Bautista ken Villamor Lopez o Apo iti inda nga panagselebrar iti wedding anniversary da iti Bambang. Agyaman kami iti biag dagito nga anak mo Apo nga maidawdawatan ken maikarkaragan iti daytoy nga bigat. Ket ama nga nasantuan sapay kadi. Ta bendisyonam iti nasyon mi nga Pilipinas o Apo. Makarukat kami kadi iti rigat o Dios gapo iti daytoy nga pandemya. Bendisyonam iti presidente mi iti Pilipinas. Ken dagiti amin nga babaon na. Bendisyonam dagiti negosyante o Apo tapno sumayaat iti
ekonomiya mi o Apo. Bendisyon nam dagiti healthcare workers nga madamang agtatrabaho itangal daw. Ken uray pay dagiti kakadwa ni Ate Neri sa Monte iti Bureau of Custom. Bendisyon nam kadi isuda. Ken uray pay dagiti soldado, police, navy. Ken dadumapay nga mangiwarnak iti talnay iti nasyon mi. Agyaman kami. Isuda ti agbantay tapno na sumayaat iti nasyon mi o Apo ket maidayo kami iti piggad. Bendisyon nam iti iglesia mi o Apo, the United Methodist Church in the world. Bendisyon nam dagiti leaders mi ken dagiti kamkamong anaayat nga agserbiken ka. Agyaman kami ken ka o Apo. Iti ayat nga iso nga sagot mo kada kami tangal daw. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi babawan iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Amen. Yan. Data tayo. Tatay ti panawon ti panakaala Awante. Ikamante. Natayte. Ay. Data. Sige, okay na tayo. Awan mo. Tatay di pa nakaaldag ito sagsagot tayo, iti offering. Kat makita tayo ita screen tayo, dagito account number, ti BDO. Kasamot iti GCash number nga pakiapa pang tuludan nyo Apo, dagiti offering tayo, iti tithes tayo, kan Thanksgiving. Uy, sagod nga yagmi, ang tuod ako kwa, italik mo kadaka. Dakam ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka o Diyos iti bendisyon nga inawat dagiti amin nga anak mo itangal daw. Dawatan mi kadi nga bendisyon nam dagiti isagot nga isong ipaayda iti video account iti Knox United Methodist Church ken iti GCash account ni Ate Nerissa Samonte akas treasurer mi. Bendisyon nam kadi dagiti pagbirukan ken pagsapulan daw Apo ken dagiti negosyo da ken paggapuan iti panagbiag da. Kang runanaw Apo nga idawdawatan mi nga sumaya at itsalunad dam amin kabayatan ti inda nga panagtrabaho. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi babon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Madaydayaw iti Dios kakabsat ket kablawan kayo amin iti daytoy nga aldaw. Sapay kuma agtultuloy tayo nga agserbi ken ni Apo Dios. Ket kayat ko nga kablaawan dagiti international watcher when viewers tayo itangal daw. Ket kablawak ni Mrs. Feli Pasis, dita Alberta, Canada, ngagboyboya, ni Miss Fermina Ildefonso, iji Canada, ni Manang Elisa Abat Ambros, iji Sydney, Australia, ni Ate Eden Galindines, iji Australia, Leonila Ramento, iji America, ken Uraypay, da Uncle John, ken Esther Saklayan, iji California, USA. Dumanang Mercy de la Peña, dita Canada, na imbaga bigat yu, manang. Ken Uraypay ni Kabsat nga Nesi, Obispado, dita Hong Kong, classmate ko, ni Manang Vivian, ken Manong Sani Talingan, ijay Australia. Ken Uraypay ni Manang G. Reynante Torrelavega, ijay North Dakota, USA. Dagiti ti viewers tayo Apo, iti international ni Apo Diyos ko may didayo kan may tanok. Ken daduma basaik madamdama buyayan tayo daytoy kakabsat.
nga ipaay ti dagitoy nga announcement ken concern tayo. Magandang buhay mga bata! Ang ating BCS ay nalalapit na. Excited na ba kayo? Kami rin ay excited na at naghahanda na sa pag-aaral ng ating BCS. Ito ay magaganap sa mga darating na mga buwan. At upang malaman natin ang iba pang detalye, ay nais kong ipakilala sa inyo ang isa sa ating mga kaibigan na ating makakasama sa pag-aaral ng Vacation Church School. Darada! Siya si Jello. Jello, magpakilala at bumati ka naman sa kanila. Magandang araw! Kamusta na kayo, bata? Ako nga wala si Jello! Jello, kailan ba ang ating VCS? Ang ating VCS ay sa dating na July at August! Oh, sa darating na July at August. Tuwing kailan at anong oras ito? Tuwing Sabado at Linggo! Alas 9 ng umaga! Greetings in Shalom. Virtual BCS 2021. Yes, ikaw nga, kasali ka. 3 to 15 years old ay iniimbitahan namin kayo. Please join us sa ating virtual VCS 2021. Ibalita mo sa iyong mga kalaro at kaibigan, sabihin mo sa mommy at daddy mo para magpa-register na kayo online. See you! Ken iti ministerial meeting o apo. Dahil iti program planning mi, iti napasamak nga lawas kakabsat. Nag-program planning iti Ministerial College nga panguluan iti administrative pastor tayo ni Dr. Menry Mendilio. Ket nabaligi daytoy nga in kami nga panagplano para iti daytoy nga konferensya kakabsat. Ken kastamot nga iti midweek service tayo every Thursday iti 6:30 p.m. Ken iti dawn prayer every 5 a.m. iti Domingo kakabsat. Ken ti Lucano service 7 o'clock a.m. iti may kadwa nga serbisyo iti traditional English ken Tagalog service 9 a.m. Ken ti contemporary worship service ket 3 p.m. itangal daw. Ken kastamot kakabsat nga buyaan tayo daytoy. Iti barbaro kakabsat nga ing kami nga ipakita tatanga umay nga bulan iti si Jesus ay kasama. Dayjay kakabsat iti sumaruno nga devotional nga in kayo nga mabuya tunggal aldaw mangrugi into no bulan. I think July kakabsat sumaruno nga bulan. Ken kastamat nga tinaimbaga damag ket mabuyayo tunggal aldaw iti Sabado iti oras alas 6 iti rabii. Ken kakabsat makipagrikna tayo iti family ti Rodriguez the manong Jojo ken Ronilo Rodriguez iti pupusay ni inang ameng Rodriguez iti Bicol iti napalabas nga lawas. Ni Apo Diyos ko may ti mangliwliwa kadakwada nga pamilya. Ket ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayo amin nga kasangay tangal daw ken agcelebrar iti wedding anniversary kang Rolanda manong Villamor ken Jocelyn Lopez. Ket ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayo amin nga kakabsat mi jay South Cotabato agbuybuyay ta ni Dr. Miles Rivera. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon ken ka doktora ken ti kabsat ko ijay Zamboanga ni Willie Tangilan. Ken kastamet da Engineer Presi Ballesteros Baroga, ni Lilia Borja Rico, ni Manang Julie nga Guillermo,
ni Manang Ana Ligo, ken da Manong Rodora Reyno Balino, Redalisa Garo, Imelda Reglos, ken Deng Lingasin, agyaman na kitigundaway agbuya kayo, ni Miss Luz Stella de Gagate, iti Hong Kong, ken da dumapay kakabsat, nagado kayo nga, naisurat ko ditoy, ket inak nga kablawan da kayo manen, into no umay, nga Domingo gapo iti, kanayon nga panagbuyayo iti Ilocano service. Nasurok nga sa ngagasot, iti daytingal daw, iti kadwa, iti Ilocano service. Madaydayaw iti Diyos. O Jesus, nuin karik, ti agserviken ka, apuken manubod ko, di nakatbaybayan, yakabuteng ti gumbat, no agdakat denak, jak tumet mayaw awan, sikat mangidalan. O iparik ng kadi, ika at ang kanya, no sulisukot umay, dagos arpadan na, di ka busor na bileg, ato'y lawlawen da, ngem apo asit ganap, tapno jak matin na. O Jesus, ukang karing, kadagiti kumang, ano sa dino yan mo, ijay met adadam, siya Jesus in karik met, asin katsurotek, inggan at panungpalan, di na nagsinaan. Agkararag tayo. When amaming nasantuan, in kariming agserbi kami ken ka, aging gana, amauyos daytoy nga biyag mi. Agyaman kami kadagiti anak mo apo nga nagserbi ken ka, ken insagot dati biyag da ken ka. Agyaman kami iti panagserbi ni Inang Aming Rodrigueza. No adda dito'y Nax o Apo, when dito'y Manila, ket umay dito'y Nax. Ket saan ko nga malipatan, dagiti na imas nga lutwen na, nga isagot na kanyak. Kada kami. Bendisyonam kadi iti pamilya nga pinanawan na, dagiti anak na, dagiti apo ko na, kang Ronanda Manong Ronilo ken Jojo Rodrigueza. When wapo in kariming agserbi kami ken kaket, agyaman kami. Iti biyag dagiti Ministerial College nga ipangpanguluan ni Doc Menry Mendilio. Bendisyonan nakam kadi o apo iti dayto nga tawen. Bendisyonam kadi dagiti organista ni Brother Jodic de los Reyes ken ti family na ken ti kadwa na nga agtugtog na awan ni Suna ni Deaconess Sharon. Ken kastamad dagiti liturgies mi o apo, agyaman kami ti biyag da, nga iso nga indaton da ken ka iti dayto nga tawen, ni Ate Nerissa Samonte, ni Antilea Antonio, ni Manang Zenaida Rodrigueza, ni Manang Lilibet Rodrigueza, ni Kabsat Marites Makapulay, agyaman kami iti biyag daw apo, nga isagot mo kada kami tapno isuda ti makadwami, ditoy nga agliturgies. Agyaman kami ken kao apo, iti biyag dagitoy nga kakadwami the Brother Ronnie, Brother Renuel, ni Brother Kyle, ken ni Sister Kirsten, nga kadwami o apo tapno sumayaat iti panangi
paay mi iti serbisyo, iti dayto nga aldaw, mabonti lokana service, kanda dumapay yung serbisyo. Agyaman kami ken kauapo, kadagiti church council officers for this conference year. Agyaman kami ti biyag ni Sir June Sermonia, iti panangidaulo na iti konseho, ken kastamat o apo, dagiti amin nga anak mo, akadwami tangal daw, agyaman kami o apo ken ka. Bendisyonan nakam ka di amin nga amma, iti dayto nga oras ken iti dayto nga aldaw, ket dagiti ti dawat ken kararagmi, boboon iti nagan ni apo mi nga Hesukristo. Amen. Di ama ken anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayang wen nga ipangruna, ti langit ken ti daga. Amen. Ket ita awaten tayo tinaindaklan nga bendisyon nga gapu tinagan ti Diyos Ama. Bobon ti anak na iso ni Apo Hesukristo nga iso ti dalan, iso ti pudno ken ti biyag. Ken babon ti panakikadkaddo at ti Santo Espiritu, isu kumay ti awaten ti tang awan patinggana. Amen. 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 Madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Hesukristo.